Tinini jotoni se koktwma kotor. Kwcham Minister Mebar Jamatia romjakha Delhi Police bai. Khoroksa bwrwino yaksi khukse wngmani koktwma. Koksil samung Delhi o. Kwtal Delhi o no romjakha. Romjakha Kwtal Delhi ni police bai. Saimanjakha srang salo. Kwrak salni horni patimung koksil samung khoroksa bwrwino yaksi khukse wngo. Koksil samung khoroksa bwrwino yaksi khukse wngmani koksil samung. Hasteni simi mono puila hakotor raja khorok patimung bwrwini kelenkari bai kwchajak police ni thani o. Sawi manya bwswk jora twi kwbwi, bwswk jora twi dalar, phiyaba tabok kwchajak Delhi Police ni yago.